Hace unos meses les traje al canal el Beeman Rider en calibre 22. Hoy les traigo a su hermano mayor, el Beeman Commander, también en calibre 22. Entonces vamos a checar sus especificaciones y a ver qué nos incluye la caja. Entonces vamos a ver qué pasa. Nada más al empezar, al principio de esta caja te trae los FPS que te brinda en cada calibre. Te brinda 1100 FPS en el calibre 177 y en este calibre, que es el calibre 22, te da 1000 FPS. Aquí nos trae las demás especificaciones, como la de arriba que dice que se llena a 3000 PSI, que promete 100 disparos en el calibre 177 y en el calibre 22 que pese 80 disparos de autonomía. Abajito trae su charola monotiro y cargadores. Acá dice la información. También aquí nos dice que en el calibre 22 nos da 10 disparos el cargador y en el 177 nos da 12 disparos. También dice que trae un supresor incluido que se alcanza a ver ahí en el final del cañón. Aquí también dice que trae mira de fibra óptica y su mira de 4x32, de las más básicas que puede haber. Entonces vamos a destaparlo. Bueno, ya con un repaso rápido de las especificaciones que tiene, vamos a proceder a abrirlo a ver qué nos incluye. Vamos a empezar quitando estas pestañas de la caja. Me faltó quitar una cinta, espérenme un momentito. Bueno, ya sin ningún impedimento, voy a proceder a darle vuelta a la caja. Bueno, ahí está el primer vistazo al Beeman Commander. Vamos a ver qué nos incluye esta cajita. A simple vista, aquí se ve la típica carta de la Sedena para transportarlo. Este creo es algo de la página del vendedor. Vamos a proceder a sacarlo. Creí que va a estar un poco más pesado, pero no, sí se siente un poco pesado. Ahí se alcanza a ver. Vamos a ponerlo aquí enfrente. Ahorita lo voy a sacar de la bolsa para que vean qué más incluye. Aquí están sus dos cargadores y dos charolas monotiro, dos llaves L o Allen y un pequeño empaque, tal vez sea para el cerrojo. Aquí están sus instrucciones. Aquí está la mira que dice que trae, de la marca Beeman, 4x32, de las más básicas que puede haber en el mercado. Y estas creo que son sus anilletas, dejen checar. Sí, aquí están sus anilletas. Bueno, pues aquí está ya el rifle, si lo alcanzan a ver bien. Aquí tiene serigrafiado Beeman. Esta es la mira que incluye 4x32, chafísima. Yo voy a comprar una parte y se la voy a colocar, pero sí, esto estoy mostrando en el video de pruebas. Aparte, aquí están sus anilletas para la mira, que no lo voy a usar. Sus dos cargadores. Ahí se alcanzan a ver tanto sus charolas monotiro, llaves L-Allen, carta de la Sedena para su transportación, y aquí está su manual. Bueno, a diferencia del Beeman Rider, esta pieza creo que sí es de aluminio. Todo el riel de 11 milímetros es de aluminio. Aquí está su mira abierta, acá termina con la fibra óptica. Su tanque de 3000 PSI, según nos da entre 80 disparos. Aquí está donde se llena. Mucha gente me ha dicho que si anda cerca de esa autonomía de 80 disparos, obviamente no los da porque el fabricante siempre miente, pero que si anda muy cerca de esa cantidad de tiros. Del otro lado, aquí está su cerrojo, es de sistema de cerrojo. Su gatillo con seguro, muy cómodo. Aquí está su nanómetro, viene completamente vacío, se carga a 3000 PSI. De este lado se ve su cerrojo.
su riel, que ya dije que es de aluminio, a diferencia del Beam Rider, que esta parte es de plástico. Pero pues que esperan por el precio que tiene, y muy buen rifle por ese precio como quieran. La única recomendación que yo les hago es de apretar siempre estos anilletas, porque esas pueden hacer que el cañón se mueva. Antes de cualquier cosa hay que apretar siempre bien sus tornillos para que no haya fallas al momento de calibrar la mira. Bueno, pues este es el Beam Commander, así es como me llegó. Obviamente le voy a comprar una mejor mira, una mira Discovery, ya le cargué, ya estoy esperando que me llegue para hacerle sus pruebas de tiro, para ver cuánta autonomía nos da. Bueno, aquí está el Beam Rider. No me quedé con las ganas de comparar la longitud del Beam Commander con el Beam Rider. Ahí empiezan juntas de la culata, y el Beam Commander le gana casi con lo del supresor al supresor del Beam Rider. Obviamente este es el más pequeño de la familia Beam, pero funciona muy bien. Ahí coméntenme si quieren ver más videos con este rifle. Y aquí está el Beam Commander. Aquí le puse este adaptador de riel Picatinny para el bípode. Este está hecho en impresión en 3D. Eso lo encontré en eBay. Y este otro adaptador, este es de fierro. Estos van aquí en el Beam Rider, porque el tanque es un poco más pequeño y estos caben perfectamente en él. Ahí está también el riel Picatinny. A mí no me gusta abollarles o agujerarles la madera para colocar ese bípode, el adaptador del bípode. Por eso yo mejor preferí comprar estos adaptadores. Búsquenlos en Amazon, en eBay, o creo en Temu también los venden a un buen precio. Para el próximo video le voy a poner una mira Discovery, le voy a poner un bípode y vamos a estar haciendo las pruebas de tiro. Entonces esténse pendientes del canal, suscríbanse y nos vemos en el próximo video.